Hais txog qhov khooj tso, koj yog tus hais rau kuv, koj tsis txaus siab koj ces yog lawv hais no, tsis hais kiag. Thiab puas yog? Koj yuav tuaj koj tuaj hais kuv lawm, hais kuv koj ciaj koj tuaj koj yog. Koj ces koj tsis txaus siab ces hais no koj tsis txaus siab koj hais kuv cov lus mus, peb mus sib hais no nram kiag na. Yog, zoo kawg yog. Raws li no yog yus tsis ib txhia neeg txawj heev heev ces li no xwb, qhav tshaj plaws li os. Ces hnub no tub teeg ua ib hnub na, ib hnub no sib yuav tiav thiab na. Tshuav qhov sab pem no me ntsis no xwb. Kab tias tag kis tiag yom. Tag kis, lwm hnub tav su xwb. Sib nyob dawb xwb ces maj mam ua yog. Tsis tus neeg ua hauj lwm ces no nyob txiag nplog tsis muaj hauj lwm ua ne, ces yus ua maj mam ua xwb, yus ua yus xwb. Zoo kawg. Nplej ntau na, nplej ntau dhau ces tsev ti dhau tsis muaj chaw rau, ces thiaj li ua qhov niag ua ib siab los ua ib qho ntawd, thiaj li muab cov nplej no tshem mus. Nyab, nej tua ncuav hmo no no los? Peb tab tom yuav cub mov peb tua ncuav dua thiab no. No ces peb yog txaj pw, tub Thoj tsis muaj xi mas thiab los ua tib si hauv no na. Ua tib si hauv no ib hoob, ib hoob tom no, hoob no yog ib hoob thiab, ces no rau ntawm no ces yog ib hoob na. Ces kuv muab xi mas thiab los pua pua li no, thiab nej khwv thiab. Hoob uas nej pom no ib nyuag qe yog ntawd ces qhov ntawd yog yuav muab rau khau, khau ces muab txaj, muab txaj yog pem no. Ces kuv nug nug tias cas kuv tsis paub thiab, tub Thoj nws lub tsev ces nws nyiam li cas ces nws ua li ntawd xwb. Yog tias tus xav tias tej yeej siv nyog thiab. Kuv tseem tos cov cement no kom ua nim no qhuav, qhuav ces tej yog yuav no xwb. Mam li yuav txaj los yuav muab, yuav txaj los rau los ces pw hauv no. Tej kuj tsis tau tiav thiab, tseem ua qhov rooj ib si rau thiab. Ntawm peb hoob no mas, qhov no tej zaum nyias muaj nyias qhov rooj na, nyias muaj nyias qhov rooj nkag. Ces muab piav piav li nej pom pom li peb tsis ua tau muaj ib yam tim no ces ua tau zoo no. Txiv Kaim sab, txiv Kaim, koj tshwm no los? Koj nyuam qhuav los, koj nyuam qhuav los pem hauv no los? Txiv Kaim haib kawg na. Hle koj tsho loj no ib zaug thaij rau kuv cov phooj ywg saib. Hle kiag lub tsho loj kom lawv paub tias koj lam hnav lub tsho loj, koj nyob koj hle kiag koj yeej kaab kawg thiab. Sawv kiag, sawv kiag txiv Kaim. Ne txiv Kaim tsis dog dig. Zoo nraug thiab txiv Kaim yog. Txiv Kaim. Txiv Kaim wb rov qab mus nram tab laj mus yuav lub dig liab no na. Pab tau koj. Txiv Kaim, lub tsev no los, nab npab luab yom, yog Hmoob los. Cas no txiv Kaim? Los, nws hais lus Nplog, nws hais lus khab me. Koj hais hnub hmo es koj pais txiav los hmo tid, nws tuaj tid thiab los? Lub tsev nej pom no na, hnub no cov kwv tij mab ua thiaj tsis tau tiav. Thaum txij thaum kuv los nrog tub toj nyob nws ib zoo no ntshe yog lawv tsis kho los yog lawv tsis muaj nyiaj kho lawm no mas ntxhab heev. Sab no ces nws los sab Naj Mees, sab no na. Mus yuav dib liab no. Nej ua tsis los na, dab dej los los. Maum maus no los. Maj maus. Ok. Maj maus. Ok. Tau lawm. Tus txiv Kaim wb pais yuav, txiv Kaim, los tsev no. Hais kom txiv Kaim los, hais kom txiv Kaim los no. Txiv Kaim los, nws kuj mus yuav lub dib no los txog ces txiv Kaim, los li ces los tsev no. Li cas? Nws kuj pom yus Hmoob Meskas yuav kim kim 40 no. Nag hmo mas nws yuav 30 xwb yog. 40 lawm. Tsis siv nce kiag ua kaum phav. Yog peb mus yuav tej zaum nyaj tsis txog thiab. Ua yog tsis kam lauj. Yog txawm dib ko ntev dhau nws tawg plawv tas. Kav liam lam noj. Tsab tshais, tsab tiam no me tau. Tsis tau mus yuav ib rab kom loj zog thiaj zoo kho dib os. Rab ko mas zoo tshais, txiv maum pooj lawv noj na. Koj mus saib. Saib puas qab tso. Hais mov lub noj, noj mov no. Koj cov lub taum loj xov nyob hauv kuv cov lub tsawb kuv. Ho qab thav deb kuv los. Tej rov qab los los nyab. 14 15 hnub tas los no mas kuv mus rau nram Vaj Vias nrad lawm thiab os. Nej tsuav nej peb tsuav ib lwm ntawd thiab. Peb caug no mas kuv nyob kiag. Rov qab tuav ncuav los na hmo no. Ntev lawm dab ncuav txias tas lawm rov qab ua kom dab ncuav sov no. Yog kawg. Dab ces tuav tas li tab sis tshuav ncuav dab. Ncuav dab, tuav ncuav dab. Thaub ib qho mov ntawm no na. Ncuav hmo no. Ntev tsis tau tuav koj dauj, tsis tau plhws koj dauj, hmo no yuav plhws koj dauj. Ua plhws tas li, peb plhws tas li. Txoj kev tuav noj ncuav no. Ib yam no kuv twb nrog tuav ob lwm, plaub hnub tsib hnub. Cov cav taws yus rauv cub mov tsis tau tas, cub tuav lwm ntawd tsis tau tas, twb rauv tsis tau tas, twb rauv pab dab tsi. Nyiam no ces neb muab hu kom ua zog neb mam siv. Hu qhov niag tseem tseem mov pem kaum dab no. Cub ntev kawg nkaus li. Lub li tus no lawm no mas nws tsis qaij os, tej no nws tsis qaij os. Saib tsam teem npoo dab. Ntev ntev li tus pem tsis tau tuaj, mas tsis tau txaus. Ntev li tus pem mas muaj ntsis tib daug rau qaij thiab. Ho tus zoo ntawm rau mas tej txawb nkaus txawb nkaus, tiam sis mas teem npoo dab ntawd. Poob piam no. Sau yog ua ke ntsis siab. Cov nyeem kawg su li. Ntshe tau txiv lub li no ntag. Tau tus ncuav, zoo tuav dua yog. Tuav tau tu tshaj. Lwj xwb xwb nrab no, me aiv thiab. Lub thoj no cas muaj zog luaj. Koj yam nkaus li tus heev nyuj ntug tshaj plaws. Zoo tsam koj tuav nraum av. Tau rov qab los tua ncuav. Los tuav ncuav dab ntoo tiag. Tu siab kuj yog, zoo siab lawm kuj yog. Tam sim no cov nyob Meskas nyob nyuaj kawg no lawv hais. Los, ces zoo rau qhov yus yog tus laus ntej yom. Yog. Yus xub los sim. Nyob no ces neeg nkaum tas li, neeg tawm li. Lawv txawm kov tsis yeej hais tsis yeej thoob ntawd li yom. Luag nom ne. Tab sis kuv hnov, kuv mloog me ntsis xov xwm qhov kuv mus nyob nrad, cov ntxub kuj ntxub kawg thiab, cov nyiam kuj nyiam kawg thiab, tiam sis nws hla tsis tau na, cov nyiam yog 67 los li cas ho cov nyiam yog ntawm 67, cov ntxub yog 70. Li cas nws tshaj li rau leej los xya leej nkaus xwb no ne. Ces mas ces tseem nyob rau peb lawv nyiam, nyob peb lawv nyiam, nyob peb lawv nyiam, yog tau qhab ne nws, peb hais tias cov ua dab txav tsis tu. Yog, tsis muaj zog kiag li na. Ntsia kuv txiv lwj thiab mas tab sis cas pheej ua thooj thiab, ua lub thiab. Tsoom nyiam nkawd hem qhov nkawd yuav poj niam dhau xwb. Nkawd yuav poj niam no los rooj. Muab rab diav los thiaj muaj tus mus teb. Nyiam tsis xaiv tus phim nyiam ne, tus zoo luag tsis tham yus, tus zoo luag tsis tham yus. Xyoo no zoo tiav nrauj zoo, tus cev kiag xyoo no. Tej no zoo ntawd, kuj tsis tshua tu, nyeem xoo plaub mas nyeem faib nraim ntsis nraim nyeem. Tuav ncuav na, hmo no peb tuav ncuav, peb tuav ob tub Thoj Lis thiab tus kwv uas nyob tim no, tus kwv nyob tim no, nyob tim peb mus tuav tiag. Xwb tuav cas, xwb tuav cas so tau ob hnub no muab zog. Sab rau ua tias kuv twb hais koj thiab, lawv pab yawg tseem tias ua koj twb ua tsis tau paj ntaub os. Hais tau ces yog tuaj mas yog txhob tuav yog mam saib xwb. Xi Kaim kuj nyob no thiab, Xi Kaim. Tag kis peb mus dab tsi Xi Kaim? Mus noj mov txiv noj mov los? Peb mam li, tag kis saib li cas na cov phooj ywg na. Tag kis lub siab xav tias yuav mus nram Npau Loob no thiab, ces tag kis saib yuav li cas. Ces tag kis mus Npau Loob ces tub Teej coj kuv pais nrad, yuav pais muab chaw nyob rau YouTube, muab chaw nyob rau YouTube lawv sib li xav ntawv tuaj sib li rov qab teb YouTube no ces tag kis sawv ntxov seb tub Teej ua li cas tsis tau mus Npau Loob, yog tas kuj yog ib niag tsis vauv tuaj ces nws paub neeg nrad thiab kom txhob mus, nws mam hu mus nrad, lawv mam muab chaw nyob rau wb xwb no ces yog nws muab tau no ces wb tsis mus, yog tias nws muab tsis tau no ces li cas tag kis tau nram Luam Phaj Npas ntawd muab chaw nyob, sib li muab xa rau YouTube, YouTube sib li kam tso nyiaj tuaj rau kuv thooj YouTube no na. Ces tag kis uas sawv ntxov seb li cas. Ces ua li no cov phooj ywg zoo siab thiab caum kuv thiab txhawb kuv thooj YouTube no na. Tag kis muab tsi los peb mam kam sib ntsib dua. Sawv siab no, siab siab saum no. Pom los tau. Pom me nyuam no. Tom siab no. Ok, koj pom, ok.